Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tonse makamaka kudziwanso kuti mmene zandale azili mkati makampeni azipani zosiyana-siyana momwe akuyendera tikuonanso kuti anthu azipani zosiyana-siyana zomwe sizili makamaka chipani chimenechi cha DPP akudyera ashine dzina la APM tikumaona kumamutchula misonkhano kutukwana kunyoza kumene makamaka akutchula dzina la APM kuti mwina mwake anthu amude APM zambiri zikumayankhulidwa misonkhano ya anthu osiyana-siyana. So apanso pali ripoti lina limene tikuonansa kuti mzimayi ameneya yemwe makamaka ambiriso tikumudziwa mzimayi amene amadziwika ndi dzina lakuti Mayi Cecilia Chazama masiku angapo kapena kuti awiri atatu apitawo pakati pamamvekanso mphekesera yokuti nawo makamaka adanyoza chipani chimene cha DPP komanso ameneyu APM. So ndiwerenga ripoti linapa lomwe ndakumanizana nalo timvenso kuti pamenepa ripoti chani kwenikweni. So tatiyeni tiwerenge ripoti limodzi akuti Mayi Cecilia Chazama omwe ananyoza Professor Arthur Peter Mutharika komanso kutukwana chipani cha DPP ndipo akuyimira ku Blantyre Rural Center Constituency akuti akuyimira ngati phungu woyima payekha agundika kugawa msalu za DPP kuti mwina anthu awakonde. Timafuna tikudziwiseni inu anthu aku Blantyre Rural Central Constituency kuti mayiwa vinyo anatha ndipo ku chipani cha DPP anachosedwa ndipo sazapitanso alibe chitukuko akaluza chisankho akuti amakagemula akuti akaluza chisankho amakagumula zomwe anamanga komanso kulanda zomwe anapereka achonde sankhani moyenera kuti musazalire pamawa anthu enawa ndi adyera basi zotukula dera lanu alibe nazo mchito. Sankhani omwe akuyimira DPP kuti kuyambira pa 16 September pano ana athu ayambe kuphunzira secondary school yaulere tikavotera DPP kuzamaliza kuti makamaka Blantyre Rural Center makamaka Central Constituency ngani yagona pamene pamayi amene wa Cecilia Chazama kuti adanyozapo chipani cha DPP adanyozapo. So APM ndipo tikunena pano akuti ngakhale akuyima pawokha akundika kuyesayesa kugawa msalu za DPP mphekesera yomwe ikumveka kuti akugawa kumene ku Blantyre Rural Central Constituency kuti mwina mwake anthu awakonde ndipo zaphera ng'ombe pake kuti mzimayi ameneyi ndiwo kuti akaluza amakagumula amakalanda zomwe adawapasa anthu akusonyeza kupsa mtima kwake. So akuti ameneyi ife titangowerenga sitikudziwa kuti cheni ndi chiti koma imeneyi ndi inanso yomwe yavuta yomwe ikuzungulira kwambiri pa tsamba la mchezo la Facebook ikupezekera pa DPP Plus pamene pamayikidwa nkhani zosiyana-siyana zokhuzana DPP you know what it is. So tatiyeni ndingora makomenti awiri atatu tiyichite chokwanguka kamba kokuti nkhani zoti mupasiridwe ndi ngambwe makomenti ndi ali motere chabwino. Uyu ndi Anton akuti ndinu ana asimukudziwa chabe mayi awa ndi best friend wa ghetto check your facts correctly chabwino. Akuti uyu ndi chilemba kuti mayi amene anayimira APM ku convention ya ku China chabwino. Benson akuti zoonadi akuti zoonadi anapanga zija akuona ngati anthu akuti angayiwale chabwino. Coming from Benson. Uyu ndi accountant Mike kuti anali MP wathu kulunzu koma opanda chitukuko chabwino. Tikuona kuti comment from Mike kuchokera ku Blantyre kumeneko kuti adali MP wawo kulunzu kumeneko koma MP opanda chitukuko chabwino. Ma comment timanena kuti ife timachosera komanso kuphatikiza timangowerenga zomwe amalawi alemba ndipo timalimbikitsanso kuti inunso muzilembapo ma comment anu kuti tizimva kuti maganizo anu ndi otani. Abewa kuti 16 September ruling uyu ndi Laxon kuti mayi oyipa uyu alisa kuti
aumvera fungo chabwino pa comment te alipo uyu ndi Kamuna wangoyikapo makamaka chiflagi chosonyeza kuchonga pamalo pa Lazarus Chakwera chabwino uyu ndi Rodrick kuti ali busy kugawa msalu za DPP kuno kulunzu chabwino uyu ndi Zenani akuti kusokoneza anthu Kelvin akuti ntchito zichite umboni hali ile kuti makamaka kuti wapepesa mwachikulu chabwino kuyesa akuti wapepesa mwachikulu amene yuyu love akuti mpaka ukagumula ayi si abwinodi James akuti chazama sangawine Matthews akuti DPP so nkhani yavutapa ndi amayi athu amenewa amphekesera amene kuveka kuti adanyozapo ena ali ma videos ena adawerenga masamba mchezo momwemo adanyozapo APM komanso kunyoza chipande chimenechi cha DPP so akuti kumene ku Blantyre Lulo Central Constituency abizika kugawanso zitenje za DPP kuti mwina mwake azigulire shine so ndaonapo so ma comment anthu akulunzu kumene ku Blantyre kuti mzimayi wakundikadi akugawa ndi tumsalu taonanso ina apa kuti adayimirapo so uyempi nthawi yake koma uyempi opanda chitukuko imeneyi idaliso ya changu yomwe tinabweresa ndipo kunena kwathu timati ngati mwafika kumapeto usamayiwala kupanga like share komanso subscribe kungoti panga support chabe tikumanenso nthawi ina tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu